Тывызык, ойзук-даа. Тывызыктыг тайзы. Мен ол ындыг чүвеге никмес билбес. Чединешер. Че, силер ам ол бир чүве бисте солун, ол чарын чүве. Ол чарын чүве дугайында бичии айтырар десем. Кандыг ажык-чик ол, кандыг чүвелер бар, кандыг ажыктыг? Бо болза хойнуң чарны. Бо малга херектиг. Хой, өшкүге турар бо. Бо чүве малга турар чүве. Бо болза хураганның мындыг кежи. Мону кеш деп айтыр. Бо бөксези мындыг муңга чүрген. Бо мындыг бөксе чок. Бо хыйма чок. Ындыг ужурундан мону бо малга мынчап сөөртер ёзулуг мону. Мынчап мындыг чүве кылыр. Мооң иштинде бо мындыг артыш. Мындыг чүве турар иштинде. Бо дунса. Малдың караанга кудар, каракка эки. Эм бе? А, эм. Боозу мындыг артыш. Артыш деп айтыр мону. Билир силер бе артыш? Ийе. Моолдап артыш деп айтыр. Мону тутсуп чадыртып кагда ажылдайн. Ажылдайн дейм, мону тутсуп чадыртып кагда ажылдайн. Мен хам кижи мен, мен. Ай, кете бээр. Кете бээр, ага, кете бээр. Чүге сразу мен өлүп бардым. Мен мал чүвем кымыйлаарлы, мону шүттүп чоруур кижи мен деп хослай. Бистиң амды малга кол херектиг чүвевис бо. Мал өлбес, мал амды малга хоругдал үнмес деп мындыг чүве турар. Бо чарынны тутсуштан моң чүве ялдып турар. Так салгап алдыр мен. Мен бо Тываның, бо эки чурттуң кымысы мен. Хай, баталай бирге жарагай. Ол чүве чү? Бо кулааның ими. Кулааның ими мынчап хачылаан, хачылап мынчап алган кулактың ими. Кандыг ажыктыг? Бо яхан малга база херектиг, мал өзер деп мындыг чүвени амтан чыыр. Ова-мова кымыйлаар. Ова дагылгага база мындыг чүве апаар. Ам ова мынчап дагыырда апаар мону. Дагылгага апаар. Саң маңга каар, мынчап саң каар. Ам бо артышты мынчап куткаш, артыштың кырынга мону каап саң каар. Ол оваага салыр бе? А, оваага салыр эки. Мону-ла тус сурайн турган деп, ону канчап сурайн деп турдум. Мындыг-ла херектиг чүве, ам өске мо чүү херектиг боор. Бо малга херектиг. Бис туруп турар бис. Силер олурар силер. Костан каккан чөкке чогу бери. Мону иштинде чүү бар? Моң иштинде бо мындыг чемниң дээжизи. Чигир, аарчы. Бо мындыг-мындыг чүве турар. Бо малды шагаа кылырда, шагааның, дойнуң мындыг чигирин мынчап ап мынаар суп турар. Дээжи. Бо чаа-ла мынга турар. Мындыг хапка суп каар. Ол шалама кандыг, утказы чүү? Ону ам дөс деп айтыр, малдың дөзү деп айтыр, дөс. Амды саңгаа базырны кай чериниң хам биле базыла. Оң тургускан чүвези ийин, оң амды тургускан кижилер-ле болдур. Бо наам-на малга турар чүве, мындыг чүве. Ногаан, улаан, ялгы чилди. Бо мындыг ногаан, сарыг, ак. Мындыг бос шагаа болур-даа, мындыг бора, ягаан. Бөстерни мынчап чалама кылып каар. Бо кажык база баглап каап турган. А. Бодум ам дулалаан деп айтып. Мону төзүн көрүп туруп тур. Карая бо. Мында аякка каар. Че, ам айтырыс. Дээзинге сүт-мүдүн, сүдүн кудуп каар аяк бо. Мында аяк бар, бичии аяк бар. Бурган-даа дедир сар. Мооң ам-даа төзүн мен чүс ажып бар дээр, ам билбес-тир мен оозун. Бо тараа. Ам бо малга чалбаартындап чажыдын чажар мону. Мынча, өрү мынча тарадып, бо малдың чыдар, хойнуң чыдар чыдынынга чажар, өдекке чажар. Саң каан хүн амды моозунга сүдүн куткаш, бо артыжын каггаш, бо тараазын чажар. Мынга, мынча тудуп ап. Ай айның 9-у деп хүн, бо дөс деп чүве бо. Малга турар дөс. 9-унда мону эрүүлээр. Удап мынчаар. Бо тарааны мынчап чажар бааңга мынчап өрү. Де өрү мынчап чажар. Болган-на, өске чүве чок бо иштинде, чүве чок. Өске чүве чок болур. Бо база тараа чүве бар. Тараа. Че, өске чүве чогул. Мооң бо алгансып турган чүве бо. Чүү чүве бар деп. Эккеш, бүгүн тутсуп каар кызып калды. Че.